montri Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedini barta naharmani yagulono tangbedini hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhangshu Das. Kailashaharni Sotiri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated Aqua Park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Sotiri Miya Aul amchaio swnamjaknai o Aqua Park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedini montri Sudhangshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedini barta naharmani yagulono tangbedini hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhangshu Das. Kailashaharni Sotiri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated Aqua Park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Sotiri Miya Aul amchaio swnamjaknai o Aqua Park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedini montri Sudhangshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedini barta naharmani yagulono tangbedini hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhangshu Das. Kailashaharni Sotiri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated Aqua Park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Sotiri Miya Aul amchaio swnamjaknai o Aqua Park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedini montri Sudhangshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedini barta naharmani yagulono tangbedini hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhangshu Das. Kailashaharni Sotiri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated Aqua Park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Sotiri Miya Aul amchaio swnamjaknai o Aqua Park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedini montri Sudhangshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedini barta naharmani yagulono tangbedini hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhangshu Das. Kailashaharni Sotiri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated Aqua Park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Sotiri Miya Aul amchaio swnamjaknai o Aqua Park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedini montri Sudhangshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedini barta naharmani yagulono tangbedini hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhangshu Das. Kailashaharni Sotiri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated Aqua Park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Sotiri Miya Aul amchaio swnamjaknai o Aqua Park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedini montri Sudhangshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedini barta naharmani yagulono tangbedini hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhangshu Das. Kailashaharni Sotiri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated Aqua Park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Sotiri Miya Aul amchaio swnamjaknai o Aqua Park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedini montri Sudhangshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedini barta naharmani yagulono tangbedini hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhangshu Das. Kailashaharni Sotiri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated Aqua Park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Sotiri Miya Aul amchaio swnamjaknai o Aqua Park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedini montri Sudhangshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedini barta naharmani yagulono tangbedini hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhangshu Das. Kailashaharni Sotiri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated Aqua Park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Sotiri Miya Aul amchaio swnamjaknai o Aqua Park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedeni montri Sudhanshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedeni barta naharmani yagulono tangbedeni hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhanshu Das. Kailashaharni Soteri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o Aqua Park. Hasteni first integrated aqua park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Soteri Miya Aul amchaio swnamjaknai o aqua park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedeni montri Sudhanshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedeni barta naharmani yagulono tangbedeni hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhanshu Das. Kailashaharni Soteri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o aqua park. Hasteni first integrated aqua park swnamnani bagwi 42.39 crore rang approve khlai rikha haste a tangbedek. Kailashaharni Soteri Miya Aul amchaio swnamjaknai o aqua park. Phasalo kaisa kokthum panda khlai saklai rikha hasteni malmata tangbedeni montri Sudhanshu Das. Hasteni malmata hamkrai tangbedeni barta naharmani yagulono tangbedeni hamkraini bagwi saktharwi samung khlai tongo montri Sudhanshu Das. Kailashaharni Soteri Miyani Aul amchaini 115.83 acre jagao swnamjaknai o aqua park. Hasteni first integrated aqua park swnamnani bagwi 42.39 rikha haste a tangbedek. Kailashaharyo swnamjaknai o aqua thum panda khlai saklai rikha hasteni montri Sudhanshu Das. It all with a dream, knowledge and insights. We want to reach our goals. We be explorers, scientists, teachers, entrepreneurs. Life, no matter what life we later decide to lead, always search, dream big. Tripura. माता की, भारत माता की। அன்பார்ந்த சகோதர சகோதரி, வணக்கம்। आज कन्याकुमारी से देश इस दौर से लहर उठी है, बहुत जाने वाली है। बड़े विस्तार से बता रहे थे। मैं 91 में एकता यात्रा लेकर कन्या कश्मीर कन्याकुमारी आया। নমস্কার, আমি বর্ণালী, আপনাদের সকলকে স্বাগত। দিনক্ষণ ঘোষণা কবে হবে তা জানিয়ে দিল ভারত। দুপুর 3টে নির্বাচনের নির্ঘণ্ট প্রকাশ করা হবে বলে জানান নির্বাচন কমিশনের মুখপাত্র। এক্স হ্যান্ডেলে একটি পোস্ট শেয়ার করা হয় নির্বাচন কমিশনের এক্স হয়। প্রসঙ্গত, লোকসভা ভোটের আগে সিকিম ও ওড়িশায় বিধানসভা নির্বাচন হওয়ার লোকসভা নির্বাচনে বাদ দিয়েছে বিভিন্ন দল প্রার্থী ঘোষণাও করে দিয়েছে। দিন ঘোষণার দিন জানালো নির্বাচন কমিশন তরফে এক্স হ্যান্ডেলে বিজ্ঞপ্তি দিয়ে জানানো মার্চ 2024 শনিবার দুপুর থেকে ঘোষণা করা হবে। চলতি বছরে মে মাস মেয়াদ শেষ হবে, মাসের মধ্যে ভোট প্রক্রিয়া সম্পূর্ণ করে নিতে হবে।